Gönüllü sevişmeler değildi çoğu. El birliğiyle kastedilen körpe bir yaşamın, dört duvar arasında kendi hayatına köle edilen acı ve gözyaşlarıydı o an annenin. Eli uçkurundayken niyet etmişti, sen istenmiyordun. Bir oğlu olsun diye dua edip içinden, besmeleyle başlamış tecavüzüne baban. Doğuruncaya kadar el üstünde tutuldu annen. %50'lik bilime sıfır toleransla erkek adamın erkek oğlu olur. Kız olursa suçlusu annen. Böyle buyurur erkek. Annen de yalvardı hep köleliğine sebep ve kaburgasından var olduğu Adem'i yaradana bir oğlu olsun diye. Ama olmadı. Korkulan oldu. Sen doğdun. Anneni beş paralık ettin. Babanın başını da öne eğdin. Bir köle daha çoğalttın. Tabii ki cezan hazır. Daha 3 günlüksün, 5 günlüksün, daha bebesin. Beşiğine bir kertik, artık falanın filanın karısısın. Aklın varsa biraz erkek gibi büyürsün. Kıymetin olur birazcık. Erkek gibi kız olursun. Kız gibi kız olursan kim sayar insandan seni? Eteği eksik olursun. Ayakların sandalyeden yere yetiştiyse ya da şapka atıldığında düşmediysen, karı olma zamanın gelmiştir bilesin. Satılırsın aşağılık oda pazarlarında. Gülün yaydın, gülemedin. Yarım kaldı hayal. Yokmuş yeri, karar vermiş kocan dayı. Bu dünyada yokmuş yeri. Çocukluğunu yaşamak şurada dursun. Kendini bildim bileli birinin karısısın artık. Rutin tecavüz vaktin çoktan geçmiş. Sıra sende doğuruyorsun. Erkek değilse köle artırıyorsun. Böyle düşünür beyin. Halbuki Tanrı senden fazla ne yapıyor ki? Hey hava, hey koda. Ya bize akıl ver, ya da bir elma yediler diye hayatları boyunca cezasını çeken bu mahkumlara bir akıl ver. Fazladan bunu yap. Kutsal annemden bir adım öne geç lütfen. Anlayamıyorum bu kadınları. Hangi canlı türü uyur binlerce yıl? Yoksa dedikleri gibi gerçekten saçın uzun, aklın kısa mı? Neden çıkmıyorsun mahkum edildiğin kör kuyudan? Diri diri gömüldün, rejim edildin, burnun kesildi, satıldın. Yetmedi mi? Daha ne olsun? Belki de gerçekten bize hizmet için var edildin. Yalan mı? Binlerce yıldır erkek yasaları yönetmiyor mu dünyayı?
Diyorlar ya, kadın hem dövülür hem sevilir. Hatta tarladır, istenildiği gibi sürülür. Canın isterse bir, doymazsan iki, dokuza kadar yolu var. Daha ne diyeyim? Lütfen neyi seviyorsanız onun aşkına, hadi kalkın ayağa, beni taşlayın. Özgürlük için yola benden başlayın. Sen küçüksün, büyümedin. Hayat nedir bilemedin. Gözün oyunlarda kaldı. Bu ne iştir diyemedin. Aklın oyun.